Pólsk stjórnvöld vilja styðja íslenska ríkið í landsréttarmálinu fyrir yfirdeild Mannréttindadómstóls Evrópu. Pólverjar liggja undir ámæli fyrir afskipti framkvæmdarvaldsins af dómstólum. Par sem skaðbrenndist í eldsvoða í Hlíðahverfi í Reykjavík hefur farið í fjölda aðgerða hér á landi og í Svíþjóð. Talið er að eldurinn hafi breiðst út þegar logandi olía helltist úr potti. Atvinnulíf í Frakklandi hefur legið í lamasessi nánast í dag vegna verkfalla og mótmæla. Lögreglan beitti táragasi í mótmælum gegn fyrirhuguðum breytingum á lífeyriskerfi landsins. Egilsstaðaflugvöllur verður fyrsti varaflugvöllur fyrir millilandaflug Ísland. Isavia fjármagnar uppbyggingu hans með tekjum frá Keflavíkurflugvelli. Það tók ungan bakara tæpar tvær vinnuvikur, 10 kíló af piparkökudegi og 1 súkkulaði að baka skólan sinn í piparkökulíki. Hann ætlar ekki að smakka meistaraverkið. Gott kvöld. Ríkisstjórn Póllands hefur óskað eftir að fá að skila skriflegri greinargerð til yfirdeildar Mannréttindadómstóls Evrópu vegna landsréttarmálsins. Pólska stjórnin styður sjónarmið íslenska ríkisins í málinu. Pólsk stjórnvöld liggja undir ámæli vegna breytinga á dómskerfinu þar í landi. Alls óskuðu 3 aðilar formlega eftir því að fá að skila skriflegri greinargerð til yfirdeildarinnar vegna málsins. Auk ríkisstjórnar Póllands eru það mannréttindasamtök í Varsjá og umboðsmaður almennings í Georgíu sem lýsa stuðningi við niðurstöðu mannréttindadómstólsins sem úrskurðaði að íslenska ríkið hafi brotið 6. grein mannréttindasáttmála Evrópu réttláta málsmeðferð. Í mars komst dómstóllinn að þeirri niðurstöðu að Sigríður Andersen, þáverandi dómsmálaráðherra og Alþingi, hefðu brotið landslög við skipun dómara í landsrétt. Í beiðni ríkisstjórnar Pólland segir að landsréttarmálið skipti gríðarlega miklu máli og tengist breytingum sem Pólverjar hafi gert og vilji gera á dómskerfinu. Þá segir að niðurstaða málsins geti haft áhrif á evrópskar reglur skipun dómara. Breytingum á dómskerfinu í Póllandi hefur verið mótmælt harðlega og stjórnvöld sökuð fjandsamlega yfirtöku á réttarkerfinu. Mannréttindasamtökin í Varsjá segja engan vafa að málið snerti beint þann vanda sem samtökin standi frammi fyrir við að standa vörðum sjálfstæði dómstóla í Póllandi. Þá segist umboðsmaður almennings í Georgíu reiðubúinn til aðstoðar enda sé margt líkt með vandamálum Georgíu og Íslands við skipun dómara. Öll 3 eru sammála að landsréttarmálið hafi mikilvægt fordæmisgildi fyrir önnur Evrópuríki. Það á skjön við greinagerð íslenska ríkisins málið, þar sem segir að mikilvægt sé að greina málið frá vandamálum í öðrum Evrópuríkjum. Yfirdeildin samþykkti allar 3 beiðnirnar að skila inn fullri greinagerð og skilafrestur til 7. janúar. Málflutningur hefst 5. febrúar. 22 ára kona sem skaðbrenndist á stórum hluta líkamans í eldsvoða í Reykjavík í október lá milli heims og helgi á spítala í Svíþjóð í 3 vikur. Kærasti hennar hlaut alvarlegu brunasár á rúmlega helmingi í líkamans. Þau eru bæði úr lífshættu en eiga mikla endurhæfingu fyrir höndum. Mikill eldur kom upp í kjallara íbúði Mávahlíð aðfaranótt miðvikudagsins 23. október. Þrennt var í íbúðinni. Einn þeirra var eigandi íbúðarnar sem komst út af sjálfstæða með minni háttar áverka. Hinn 2 sem voru í íbúðinni voru þau Ramón Anvarov sem leiði þar herbergi og kærasta Ramóns Sólrún Alda Valdorf. Þau voru sofandi og mér skilst að þegar að þú ert sofnaður þegar svona lag kemur fyrir þá reykurinn það eitraður að hann bara svæfir þig dýpra þannig að þú í rauninni kemst ekkert. Þú vaknar ekkert. Slökkviliði tókst að lokum að ná parun út glugga á íbúðinni en þá var skaðinn skeður. Bæði Ramón og Sólrún brenndust mjög alvarlega. Sólrún var flutt á brunadeild sjúkrahússins í Linköping í Svíþjóð, þar sem bæði hún og foreldrar hennar hafa verið síðan 25. október. Og í eiginlega má segja næstu 3 vikur var hún í haldi sofandi og í bráðri lífshættu í bara langan tíma. Nú horfir hins vegar til betri vegar því Sólrún úr lífshættu og komin til meðvitundar. Hún á þó eftir að fara í fjölda aðgerða. Það gangi út af það að færa heilbrigða húð
yfir á svæði sem að eru sem sagt, brunasvæði. Og þegar hún kom hinga út á öðrum degi þá var búið að skilgreina að 35% af hennar líkama var sem sagt, með öðrum og þriðja stigs bruna. Það er sem sagt, andlit og háls og niður á bringu og vinstri hliðin. Það er svona vestursvæðin. Aðeins er hægt að sinna þremur sjúklingum með alvarleg brunasár í einu á gjörgæslu hér á landi og vegna álags þar var Sólrún flutt til Svíþjóðar. Ákveðið var að flytja hana en ekki Ramón vegna þess að hún var með mikla bruna áverka í lungum. Hann var með svolítið meiri bruna á líkama. Hann sem sagt var með yfir 50% af sínu líkama með annað og þriðja stigs bruna. En lungun í honum voru ekki eins illa falin. Ramón er einnig úr lífshættu en er búinn að fara í fjölda aðgerða og á fleiri eftir. Málið er í rannsókn en grunur er að eldurinn hafi kviknað út frá potti. Samkvæmt upplýsingum frá lögreglu er talið að leigusalinn hafi verið að steikja mat í olíu, kviknað hafi í olíunni og maðurinn brugðist við með því að reyna að hlaupa með pottin út. Við það hafi hann misst pottin þannig að brennandi olía fór út um allt og eld haf breiddist út. Þórunn vonar að þau komist heim fyrr en síðar en gerir sér grein fyrir að það geti dregist. Já, við gerum alveg ráð fyrir því og erum alveg undirbúin að jól verði Svíþjóð þetta árið. Jón Viðar Matthíasson slökkviliðsstjóri, þarna kemur upp eldur í olíu í potti. Hvernig á að bregðast við þegar slíkur eldur verður laus? Meginreglan er svo að nota eldrumteppi, taka teppið, verja sjálfan sig og leggja það yfir. Möguleik að taka lokið og setja yfir en það er ekki eins örugt þannig að getur brennt sér líka. En aðalatrið er náttúrulega að koma sér út. En ef að fólk er ekki með eldvarnateppi við hendina, man ekki hvar það er því að fólk fer náttúrulega í panik við svona aðstæður, hvað þá? Þá er raunir bara þessi grundvallar regla bara að vera ekki að glíma við svona hluti, loka hurðum eða hægt er að loka og koma sér út og hringja. Í slökkviliðið sjálfsagt. Það nákvæm. Núna eru jólin framundan með tilheyrandi matagerð, það eru kertaskreytingar og fleira. Hvað er það helsta sem fólk verður að hafa í huga varðandi eldvarnir núna? Það er náttúrulega bara að fara varlega með opin eld og yfirgefa aldrei herbyggi með opin eld og fara yfir eða menn eru að kveikja kertum og öðru að slökkva á henni að fara að sofa, ganga við skuggum það. En það sem við erum líka upplifurinnur að svona almennar skreytingar, þetta eru allt öðru seldur en var kannski fyrir 20 árum síðan, að meiri fagmennska í þessu og jólasérunar eru orðnar betri og þýl, það er margt jákvætt sem er í gangi. En svo eru ríkskynjarar? Já, og raunum við að maður getur sagt að það var slökkulega á sig eina ósk að fjölgi í reikskinnum og setja í reikskinni hvert einasta herbyggi til að vekja þá sem að þarf að vekja og koma okkur sér út og hringja. Takk fyrir komuna í beina útsendingum, við ætlum að fara til útlanda. Nánast allt athafnalíf í Frakklandi var lamað í dag vegna umfangsmesta verkfalls opinberra starfsmanna í næstum aldarfjórðung. Stór hluti lestarsamgangna lá niðri. Fjölmenn mótmæli og til átaka kom milli lögreglu og nokkurra mótmælanda. Það var heldur tómlegt að litast á Montparnasse lestastöðinni í París í morgun. Vanalega iðar alltaf lífið þar á morgnana en þennan dag var ekkert að vera. Ástæðan er verkfall opinbera starfsmanna í samgöngum. Eiffelturninum var einnig lokað. On doit aller dans des endroits où on doit faire attention surtout parce que c'est vrai que c'est un peu dangereux, on peut dire, et on sait jamais comment ils peuvent réagir. Óánægja starfsfólksins snýst eftirlaunatillögur sem Emmanuel Macron, Frakklandsforseti, hefur sett fram og eiga að sameina yfir 40 lífeyriskerfi í eitt. Eftirlaunaaldurinn í Frakklandi nú 62 ár. Viðmiðið í tillögum Macrons 64 ár. Þeir sem hætta fyrr að vinna skerða lífeyri sinn 5% fyrir hvert ár sem vantar. Þeir sem vinna lengur auka hins vegar lífeyrinn 5% fyrir hvert ár. Samkvæmt tillögunum skerðast eftirlaun þeirra sem hætta 62 ára því 10% frá því sem nú er. C'est important parce que bah on vient encore défendre nos droits et le mal vivre en fait et tout simplement et là il y a plusieurs forces réunies et toutes les forces réunies c'est énorme. Ce qui m'inquiète moi le plus c'est que je ne vois pas d'avenir. Je ne vois pas d'avenir, je pense que la retraite finira par disparaître. Mótmælt var víða Frakkland í dag. Í París voru 6000 lögreglumenn við öllu búnir ef mótmælin færu úr böndunum. Á endanum þurfti að beita táragasi til að dreifa óeirðarseggjum sem kveiktu í bílum og brutu rúður.
Verkalýðsleiðtogar eru tilbúnir að ganga langt til að þrýsta á stjórnvöld. S'il ne prend pas la mesure, nous avons très clairement indiqué que nous soutenions la nécessité de reconduire l'appel à la grève, non seulement demain, vendredi, samedi, dimanche, mais y compris lundi, dès lundi prochain également. Nancy Pelosi, leiðtogi demokrata í fulltrúadeild bandaríska þingsins, fól í dag formanni dómsmálanefndar deildarinnar að semja uppkast að ákæru á hendur Donald Trump og bandaríkjaforseta til embættismissis. Í gær birtu demokratar í leyniþjónustunefnd fulltrúadeildarinnar skýrslu þar sem þeir segja hafið yfir allan vafa að Trump hafi brotið af sér í embætti með því að biðja Úkraínuforseta að rannsaka hagi Biden-feðga. Pelosi sagði í dag að lýðræðið væri í húfi. Forsetinn hefði orðið uppvísa því að hafa áhrif á komandi kosningar sér í hag og við því yrði að bregðast. Fangar á Íslandi geta leitað til geðlæknis þegar þeir þurfa á honum að halda eftir að samningur þess efnis var undirritaður í morgun. Hjúkrunarfræðingur sem hefur unnið með föngum í 27 ár segir þetta breyta öllu. Allir fangar á Íslandi geta nýtt sér þjónustu þverfaglegs geðheilsuteymis samkvæmt samningi Sjúkratrygginga Íslands og Heilsugæslu höfuðborgarsvæðisins sem undirritaður var í fangelsinu á Hólmsheiði morgun. Heilbrigðisráðherra segir þetta risastórt skref í geðheilbrigðisþjónustu fyrir fanga á Íslandi. En fyrst og fremst löngu tímabær ákvörðun sem að snýst það að koma fangelsunum á Íslandi inn í 21. öldina. Teymið verður mannað af geðlæknum, sálfræðingum, hjúkrunarfræðingum og öðrum fagstéttum eftir því sem við á og fer á milli fangelsa. Til stóð að setja 55 milljónir í verkefnið, en Svandís hefur ákveða 70 milljónir króna verði settar í það á næsta ári. Það er sannarlega þörf á þessu og auðvitað er það þannig að fanga rétt eins og allir aðrir eiga rétt á geðheilbrigðisþjónustu en því miður hefur henni ekki verið og hún hefur ekki verið fyrir hendi. Þetta þýðir einfaldlega að mínir skjólstæðingar eru nú loksins að fá geðheilbrigðisþjónustu sem í lagi. Hún hefur ekki verið í lagi margra áratuga skeið og það bara hreinlega að verða veruleika í dag og ég ákaflega ánægð með það. Eru geðheilbrigðisvandamál algeng meðal fanga? Þau eru mjög algeng meðal fanga og vímuefna vandamál eru tengd því. Björk Guðmundsdóttir hefur unnið sem hjúkrunarfræðingur í fangelsum í 27 ár. Við erum búin að bíða eftir þessu í alveg ofboðslega mörg ár. Þetta stóru draumurinn ég held að myndi aldrei rætast. Og ég bara fékk tár. Það var bara svo leið. Þannig að þetta skiptir miklu máli bæði fyrir ykkur starfsfólkið og þetta fangana líka? Bara öllu máli. Öllu máli. Það er sko, svona almenn heilbrigðismál eru svo miklu, miklu minni hér heldur en geðheilbrigðismál. Hér er það fíkn og geð. Fyrst og fremst. Ég meina að það er engin tilviljun að fólk er komið hérna inn. Það er mikið búið að ganga á áður en fólk lendi hér. Og ég veit ekki alveg hvernig þetta ættir að vera. Þetta lítur upp bara allt annað veruleika. Unnið er að því að Isavia taki við rekstri Egilsstaðaflugvallar og byggi hann upp sem aðalvaraflugvall fyrir millilandaflug. Umdæmisstjóri hjá Isavia vill byggja sérstaka akstursbraut við hlið flugbrautarinnar. Þá gætu vélar lent með skömmu millibili. Flugbrautin á Egilsstöðum er 2000 metra löng og vélarnar eru dágóða stund að aka alla leið til baka og út af brautinni. Þetta þarf að ganga hraðar, sérstaklega þegar koma þarf mörgum vélum fljótt niður á jörðina. Isavia hefur látið teikna upp akstursbraut sem myndi leysa málið. Já, það getur til dæmis verið mikilvægt ef að til dæmis vélar að koma margar vélar í röð. Einhverjar af þeim eru búin að fljúga lengi, eru farin að minka hjá þeim eldsneytið. Er neyða tilfellaræða eins og til dæmis í eldgosum eða Keflavík lokast vegna veðurs og svo framvegis. Þá er náttúrulega mjög mikið atriði að geta komið sem flestum vélum niður á jörðina og hafa þau í stæði. Á akstursbrautinni er þið hægt að geyma alltaf 15 flugvélar. Bæði í grænbókað flugstefnu og nýlegri skýrslu flugvallakosti á suðvesturhorninu er talið ódýrast og fljótlegast að byggja upp Egilsstaðaflugvöll sem helsta varaflugvöll landsins. Eins og mér hefur skilist af þeim sem að í fluginu starfa þá séu það aðstæðunar til flugs að og frá. Það er að segja opið hér til allra átta og eins þetta hér er þá rými til þess að gera þessa viðbútar braut og þannig á mjög fljótlegan hátt að koma hér upp svona öruggu umhverfi í fluginu. Icelandair hefur kallað eftir því að flugbrautin á Egilsstöðum verði lengd. Gert er ráð fyrir því að Isavia yfirtækja allan rekstur og uppbyggingu á Egilsstaðaflugvelli frá áramótum
og fjármagni uppbyggingu aðal varavallarins úr sínum rekstri meðal annars með tekjum frá Keflavík. Samkvæmt upplýsingum úr samgönguráðuneytinu verða aðrir flugvellir áfram undir þjónustusamningi við ríkið og hafa hver og einn úr meiru að spila eftir að Egilsstaðir hverfa úr samningnum. Síðan Akureyri líka mjög mikilvægur sem varaflugvöllur og augljóslega hinn opna fluggátt inn í landið fyrir utan Keflavík, þar hefur það gengið best. Þetta verður sífellt mikilvægara að það séu hér öflugir varaflugvöllir sem geta tekið við flugvélum vegna þess að þá geta menn borið minna flugeldsneyti hér á milli og það loftslagsmál. Klórpýrifoss sem virkt efni í skordýraeyði finnst á fimmta hverjum sítrusávexti samkvæmt niðurstöðum sænsku matvælastofnunarinnar. Efnið getur valdið taugaskemmdum og heilaskaða hjá fóstrum og ungum börnum. Sænska matvælastofnunin tók 158 af síni að sítrusávextum og fundust leifara klórpýrifossi á 22% þeirra. Frá þessu sagt í sænska ríkissjónvarpinu. Árlega eru skoðum 200 sýni af grænmeti, ávöxtum og kornvöru á Íslandi. Skima fyrir efninu í öllum sýnum, þótt aðeins leyfilegt að nota þá ákveðna tegundir ávaxta. Í fyrra voru tekin 105 sýni af ávöxtum og berjum. Og við greindum efnið í litlu magni í 11 sýnum af ávöxtum á 2018. 10 af þeim sýnum sem klórpýrifoss greindist í voru frá löndum utan Evrópu. Má þar nefna súraldin frá Mexíkó og banana frá Ekvador. Þá fannst efnið í greipaldinni frá Spáni. Magnið sem greindist þó langt undir viðmiðunarmörkum. Vísindamenn við rannsóknarstofnun Háskólasjúkrahússins í Stokkólmi telja efnið þó hættulegra en áður var talið. Það geti haft neikvæð áhrif, jafnvel í svona litlum skömmtum. Þessa mundir raðast mandarínukassarnir inn á heimili landsmanna. Dóra segir þó óþarft að hafa áhyggjur. Það sem að gildir náttúrulega fyrir sítrusávexti er að maður tekur hýðu af. Og með því þá minkar verulega áhættuna á þessu efni. Ætli fólk sér að nýta börk sítrusávaxta í bakstur eða aðra matreiðslu, gildi einfaldlega þú þá vel. Rannsóknir sýni að hægt sé að skola burt mikið af þeim efnum sem sitja utan á ávöxtum. Efnið með markaðsleyfi í Evrópu þar til í lok janúar og hér hjá mér Helga Ösp Jónsdóttir, sérfræðingur hjá Umhverfisstofnun. Helga, í skoðuna að banna efnið í Evrópu? Já, það til skoðunar. En framkvæmdastjórn Evrópusambandsins hefur lagt fram þá tillögu að endurnýjun fyrir samþykki á virka efninu klórpýrifossi verði hafnað. Þar af leiðandi verði ekki heimilt að nota efnið áfram til í skordýraeyða. En hvers vegna að banna það núna? Við þessa endurskoðun þá virka efnið áhættumetið og það eru lögð fram ný gögn sem að benda til þess að efnið hafi mögulega neikvæð áhrif á heilsu manna, þá sérstaklega með tilliti til þroska fóstur og taugaþroska hjá börnum. Og fyrra árinu þá gaf Matvælaöryggisstofnun Evrópu út álit sem að staðfesti þennan grunn. En efnið til sölu á Íslandi? Nei, skordýra eða sem að innihalda virkaefni klórpýrifoss hafa ekki verið með leyfi til þess að vera með markaði hér á landi. Þannig að slíkar vörur hafa ekki verið í sölu og þær hafa ekki verið notaðar í innlendri ræktun matvæla. Kæra þakkir fyrir þetta, Helga, og við segjum þetta gott hérna frá Akureyri. Já, takk fyrir það. Elísa Reid, forsetafrú, vill leggja sitt að mörkum til að endurskoða viðhorf til maka þjóðarleiðtoga. Oftar en ekki séu það konur og liti sig á þær sem fylgi hluti eiginmanna sinna. Því þurfa að breyta. Það engin skyldu til að gera neitt og ég vil alltaf undirstrika hversu þakklátt ég og hversu mikið forendi þetta og heiður þetta að ganga í þessa hlutverk og ég bara elskar að gera þetta og er alls ekki að kvarta. En það einhver svona vætingar samt þó ég ekki skuldin til að gera neitt að ég myndi kannski fylgjast með maðurinn minn einhverstaðar og þá var ég stundum að segja vildi ekki hafa nafni mitt á boðskortið eða einhvers staðar sem eru að fara. Ég ekki endilega eins og taskan sem hann getur bara að draga með sér þegar hann fara einhvers staðar til að sýna við hliðina á sér. Nei. Elísa gestur Jóhannu Vítisar Hjaltadóttir í Kastljósið kvöldsins sem hefst að loknum fréttum íþróttum og veðri. Það tók nema í Millibakkaskóla í Keflavík 70 stundir að byggja skólan sinn frá grunni úr piparkökudegi. Hún finnst skemmtilegast að sjá afraksturinn enda dreymir hann að verða bakari. Þegar piparkökur bakast köku gerðar maður dregur fyrst af öllu steikar pottin og 1 kíló margarín.
pappi byrjaði að fá hérna senda niður á bæjarskrifstofu hvort ég geti fengið teikningar af skólanum og út frá því ákvað ég stærðina bara. Ég rauninni gerði þetta bara stórt og ég gat með plötustærðina sem ég var með bakarí. Hvað heldur þú að séu mikið hráefni í þessu? Það er kringum 10 kg af piparkökudeigi og 1 kg af súkkulaði og 500 g flóðsykur. Ætlarðu að borða þetta? Nei, ég held ekki, sko. Af hverju ekki? Þetta er ekkit besta piparkökudeigi sem þú færð, sko, ekki til að borða. Þetta er bara, það þarf að vera hart til þess að þetta standi uppi. Gluggarnir eru úr heimagerðum brjóstsykri og því er hægt að kíkja inn. Finnur segir að erfiðast hafi verið að baka þakið í réttri stærð. En hann lætur það ekki stoppa sig í að baka fleiri. Ég baka allan að 5 viðbútt, jafnvel 6, bara heima sko, bara svo stutt. Er þetta sérstakt áhugamál? Já, ég er búin að gera þetta núna bara svo að ég þriggja ára með pappa og svo hérna búin að gera þetta núna sjálfur í ykkur 3 ár. Af hverju finnst þetta svona skemmtilegt? Bara endan þegar maður er búin að sjá hvað þetta er fóð, sko. Hvað tekur við eftir útskrift hjá þér? Það fer ég á samning hjá Jóni Árlýs í Kökulist. Þannig að draumurinn er að verða bakari. Já. Og veðrið. Sigurð Jónsson viðurfræðingur kvöldsins spáir norðanstrekkingi og dálítilli snjókomi eða éljum landið norðanvert en hægari vindi og lengst af létt skýjuðu sunnantil. Lægir og styttir upp norðanlands á morgun. Frost á bylnu 2-12 stig kaldast í uppsveitum á Suðurlandi. Sigurður fer nánari við veðrið að loknum íþróttum og það er Kristjana Arnarsdóttir sem sér þær í kvöld. Anton Sveinn McKee var hársbreidd frá því að komast á verðlaunapall í úrslitum 200 metra bringusundsins á EM í sundi í 25 metra laug í dag. Þórir Hergeirsson og hans konur í norska landsliðinu unnu í dag fjórða leikinn í röð á HM kvenna í handbolta. Og Valdís Þóra Jónsdóttir atvinnukylfingur hóf keppni á lokamóti Evrópumótaraðarinnar í golfi í Kenju. Og þá förum við yfir helstu atriði fréttanna hjá okkur í kvöld. Pólsk stjórnvöld styðja íslenska ríkið í landsréttarmálinu fyrir yfirdeild mannréttindadómstóls Evrópu. Pólverjar liggja sjálfur undir ámæli fyrir afskipti framkvæmdavaldsins af dómstólum. Par sem skaðbrenndist í eldsvoða í Hlíðahverfi í Reykjavík hefur farið í fjölda aðgerða hér á landi og í Svíþjóð. Talið er að eldurinn hafi breiðst út þegar að logandi olía heltist úr potti. Atvinnulíf í Frakklandi hefur nánast legið í lamasessi vegna mótmæla og verkfalla í dag. Lögreglan beitti táragasi í mótmælum gegn fyrirhuguðum breytingum á lífeyriskerfi landsins. Þessum fréttatíma er að ljúka. Næstu fréttir eru í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna á ruv.is. Verðið sæl.